Sala Roja, ¿cómo están? Hoy los voy a invitar a escuchar algunos sonidos que hacen los animales que viven en el campo. Miren con quién estoy acá. Con la vaca Lola. Lola es un animal que vive en el campo. ¿Ustedes se acuerdan cómo hace Lola? ¡Mu! Ahora los invito a escuchar los otros animales que viven en el campo. Y después, si se animan, pueden imitar sus sonidos. Les mando un beso.